Дӕсӕм сентябры нысан кӕндзысты Уӕрӕсейы Федерацийы горӕт Самарайы бон. Ацы горӕты ис стыр ирон диаспора, уым цӕры не мзӕххон, нӕ республикӕйы раздӕры хицауады сӕрдар Хуыгаты Ростислав. Куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ та ныр дӕр уый Самарайы бӕрӕгбонмӕ фӕхуыдта Хуссар Ирыстоны делегаци. По личному приглашению нашего земляка Ростислава Ирастовича Хугая. Большое ему за это спасибо. Пригласил он нас на День города, который отмечают, отмечает вся Самарская область. Все они будут собраны в городе Самаре. И мы едем туда с творческой группой. Со мной едут представлять нашу республику Инал Санакоев и Дзараса Мамитова. Очень приятно, что мы там покажем колор нашего творчества. Самарайы цӕрӕг ирӕттӕ нысан кӕнынц Ирыстоны алы бӕрӕгбон дӕр. Уӕрӕсейы зӕххыл цӕргӕйӕ дӕр фӕкувынц ӕмӕ сӕхи фӕфӕдзӕхсынц Ирыстоны зӕдтӕн. Ныр та сӕ горӕты сӕйраг бӕрӕгбонмӕ Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр ацыд, цӕмӕй сын зӕрдиаг арфӕтимӕ балӕвар кӕна ирон аивады тӕлмӕнтӕ. Стыр концертон программӕйы хайад исдзысты бирӕ зындгонд музыканттӕ. Концерт, который будет проходить в Центральном парке. Представлены будут три номера. Это «Ночной звонок», песня моя, также песня «Метель» и «Осетинка», которую они очень-очень ждут. В концерте также будут принимать участие Дмитрий Колдун, заслуженный артист Беларуси и России, заслуженный артист России Сергей Войтенко и легендарная рок-группа «Чижи Компания». И Чайф будет завершать вот этот большой концерт. Ну и, конечно, отрадно, что и мы там будем принимать участие, представлять Осетию. Тасойты Игорь ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ культурон фадыджы ахӕм ӕмкуысткӕнынад ӕнгомдӕр кӕны нӕ адӕмты хӕлардзинад ӕмӕ ӕмахастытӕ. Гобозты Агуындӕ, Джиоты Оксана, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон.